Rydyn ni'n gwybod bod cyfathrebu da yn allweddol i gefnogaeth effeithiol ym maes iechyd a gofal cymdeithasol. Ond ar hyn o bryd, mae gwybodaeth bwysig amdano ni wedi'i gwasgaru ar draws systemau cyfrifiadurol gwahanol, sydd ddim yn cyfathrebu'n dda i gilydd. Mae hyn yn gallu ei gwneud hi'n anoddach i weithwyr proffesiynol gael gafael ar y wybodaeth iawn ar yr amser iawn. Dyma pam mae Cymru'n cyflwyno'r Adnodd Data Cenedlaethol, neu NDR. Mae'n dod â gwybodaeth iechyd a gofal cymdeithasol bwysig at ei gilydd yn ddiogel ac yn saff. Dim ond y gweithwyr proffesiynol sy'n ymwneud â gofal rhywun sy'n gallu gweld ei gwybodaeth, a dim ond pan fydd angen gwneud hynny. Gadewch i ni weld sut mae hyn yn helpu Gwenda. Mae hi yn yr ysbyty ar ôl disgyn. Mae Gwenda, ei theulu a'i meddygon yn cytuno bod angen gofal preswyl dros dro arni mwyn gwella. Oherwydd bod yr ysbyty, gwasanaethau cymdeithasol a'r cartref gofal i gyd wedi cysylltu ar Adnodd Data Cenedlaethol, mae nhw i gyd yn gallu cael gafael ar fanylion pwysig fel meddygyniaeth, alergeddau a chynllun gofal Gwenda. Does dim rhaid i Gwenda a'i theulu ailadrodd yr un wybodaeth drosodd a throsodd, ac mae llai risg o wallau. Mae'r Adnodd Data Cenedlaethol hefyd yn gallu gwella iechyd a gofal cymdeithasol yng Nghymru drwy roi data dienw at ddibenion ymchwil a chynllunio. Mae'r Adnodd Data Cenedlaethol yn cael ei gyflwyno fesul cam, gyda gofal cymdeithasol yn ymuno cyn 2030. Mae'r Adnodd Data Cenedlaethol yn dod a'ch data pwysig at ei gilydd mwyn i weithwyr proffesiynol allu gwneud y penderfyniadau iawn ar eich rhan chi a'r bobl sy'n bwysig i chi. I gael rhagor o wybodaeth am yr Adnodd Data Cenedlaethol, ewch i'n gwefan grwpgwybodaeth.gofalcymdeithasol.cymru/data.